bocor bro. Wih, mantap. Strike bro. Kita mau nyamperin bro DOYO, katanya strike ini bro. Hujan-hujan ini. Alah. Aduh. Teret. Strike. Ikan apa ini?
Izin banget bro, hati-hati. Bro, wih mantap. Strike bro. Ikan apa ini bro? Ikan tawes. Wis, ikan tawes ini bro. Wih mantap. Lanjut lagi, boleh mancing. Mantap. Kali ini saya sama Bro Doyo doang dan Bro Ebrin nggak ikut, lagi mancing di daerah irigasi Sampang. Ini saya mau nyamperin Bro Doyo di bawah. Nih saya udah siapin tempatnya. Siapa tahu saya nyamperin Bro Doyo di bawah udah dapet ikan. Oi gimana Bro Doyo? Nyantel? Pangan apa? Bro. Setrek jere. Ih. Ada ikannya. Ih, ikan apa, Bro? Kenapa ini bro? Brek apa ya? Brek. Brek mini. Tuh. Brek pertama tuh, Bro tuh dapat brek mini. Mantap, Bro. Lanjut lagi, boleh mancing. Mantap. Tuh, tempatnya, Bro. Di irigasi. Mantap, lanjut. Ini Bro Doyo di bawah katanya strike lagi cuy. Ini bro. Asik. Gua dikacangin coy. Mantan gede ya. Lumayan lah. Keleman apa? Keleman dong. Cacing. Bang Mancing dong. Cari Mantap. beracing. Asam. Lanjut. Isi ikan dok. Isi dong, harusnya isi. Isi. Nilem apa? Brek. Saya nonton ini. Luar biasa spotnya ini bos. Walaupun size-nya gede banget.